Dead on the spot ang duwang target sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong puwersa ka Naga City Police Office as in PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 5 alas 11:15 kasubanggi sa Zone 1 Barangay San Isidro, Naga City. Saro sa mga target iyo si Albert Gumba, dating pulis kan Lupi Municipal Police Station na pinagsasabing nag-awol sa serbisyo. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bunggon, basang subuot na buminulot nin badil si Gumba kan makamati na police asset an sa iyang katransaksyon. Gadan man sa operasyon ang kaibanan ni Gumba na binistong si Ray Delmiguez Antokya na nakiribayan man subuot nin putok sa otoridad. Pero kan taon na 2016, nag-awol po na ni absence without official leave and eventually po nga ni natanggal na ini sa serbisyo. Pero po na ining recruit sa PNP kan 2002, na-assign naman na ini sa iba-ibang mga unit kan PNP sa iba-ibang munisipyo. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan otoridad na-recover na apat na sachet nin pigtutubudang shabu asin ang duwang kalibre 45 badil na ginamit kan mga sospek. Sa mga kababayan, lalo na sa mga individual na dahil pananggan nag-uuntok sa involvement sa illegal drugs na punduhan ta na po untukan ta na dahil talagang marhay na kapadidumanan sa tuyang involvement digdi. Magigirumduman, kasuudma, dead on the spot man ang target sa pigkasar na bypass operation sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City matapos na subuot manlaban man sa otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.